بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام. فإنما قيدنا الصحة بالعقل في حق الجائز، فقلنا فيه ما يصح في العقل، ليدخل فيه نحو جواز العذاب في حق المطيع. فإن العقل هو الحاكم بصحة وجود العذاب وعدمه في حقه. Dan hanya saja qayyadna, kamoe kayét akan sihhata, sah, deungon peue sah, deungon akal, pada hak huköm jaiz. Faqulna, maka kamoe kheun padanya huköm jaiz itu barang-barang nyang sah ia barang pada akal. Pakon meunan kamoe kheun? Supaya masôk dalamnya barang oleh seumpama harôh azab pada hak ureuëng nyang taát. Maka bahwa sungguh akal itu bermula dianya akal itu yang menghukum dengan sah wujud azab dan tidaknya azab pada haknya muti', orang yang taat. Dan hanya saja kamoe kayét akan sah deungon peue sah, deungon akal. Pat kamoe kayét sah? Pada hak jaiz, pada takrif jaiz. Kiban kamoe kayét? Faqulna, maka kamoe kheun padanya jaiz. Kiban kamoe kheun watée kamoe takrif jaiz? Ma nyang sah ianya ma pada akal. Pakon kamoe kheun lagée nyan? Supaya tamong dalamnya jaiz oleh seumpama harôh azeueb pada hak ureuëng nyang taát. Maka bahwa sungguh akal itu bermula dianya akal itu yang menghukum dengan sah wujud azeueb dan tidaknya azeueb pada haknya ureuëng taát. Bak takrif huköm akal dilikot, na kalimat sihah atau yasihu. Khusus bak takrif jaiz. Sedangkan bak takrif wajib dan mustahil hana. Nyang na kalimat sah atau sihah bak takrif huköm akai dilikot, bak takrif jaiz. Ya. Faqulna, maka kamoe kheun watée kamoe takrif likot, ma yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Keu meunan likot? Ya. Keupeue kamoe kheun ma yasihu? Barang-barang yang sah pada akal. Pakon kamoe kheun meunan? Untuk jitamong lagée-lagée cuntoh, jeuet azeub ureuëng taát, jeuet hana. Nyan tujuan jih. Pakon na yasihu atau pakon na sihhatu lam ta'rif jaiz? Untuk jitamong lagée-lagée azeub ureuëng taát. Jeuet geuazeub ureuëng taát, jeuet. Mak tamong nyan. Pakon jeuet? Fa innal aqla huwal hakim. Akai jihuköm lé akai sah na azeub bak ureuëng taát, sah hana. Nya, sah na azeub keu ureuëng taát, sah hana. Makna sah, sah-sah saja. Ya, atau bahasa lebih boleh saja. Yang ka neraka, tidak urui guna. Ya. Pakon sah? Hai, berkuasa mutlak. Yang namanya kuasa mutlak, hana laén nyang lagée gobnyan. Dan hana teutham. Bimakna, gohlom geujeulaih, geupeujeulaih lom. Dengan makna bahwa sungguhnya halwa syai'an, law waqa'a kullun minhuma, kalau terjadilah tiep-tiep daripada keduanya, seksa dan tidak seksa, niscaya lam yalzam, tidak lazim daripada terjadinya tiep-tiep oleh naqsun, kekurangan pada haknya Allahu Ta'ala. Wala muhalah, dan tidak mustahil. Albattata, ulôn pasti akan sebagai kepastian. Dengan makna bahwa sungguhnya halwa syai'an, kalaulah terjadi tiep-tiep daripada keduanya, azab atau hana azab, niscaya han lazim daripadanya tiep-tiep oleh kekurangan pada haknya Allahu Ta'ala. Wala muhala, dan tidak mustahil. Albattata, ulôn pasti akan sebagai pasti. Nyan makna jih. Geuintat tanyoe trok bak pucôk geuintat. Nyan, jeuet Allah geuhuköm ureuëng taát, geuazeueb ureuëng taát, jeuet. Ngon kalimat yasihu nyan meununjukkan jeuet. Kiban muphom, andainya ureuëng taát geuseksa, ureuëng maksiet geupasoe lam nuraka, nyan kon saboh keukurangan bak Allah. Yeh lé Allah ureuëng taát geuseksa, peue teuma? Lawan. Ha. Kon saboh keukurangan. Wala muhala, dan hana mustahil. Hana mustahil wujud. Amma syar'u, adapun huköm syarak, faqad bayyana. Adapun bermula hukum syarak, maka qad bayyana, telah menjelaskan ianya hukum syarak, annallaha ta'ala, bahwa sungguh Allah, qad ikhtara, itu telah memilih ia Allah, bimahdhi fadlihi, dengan semata-mata karunia-Nya Allah, keu soe geupiléh, lil mu'minil muti'i, bagi mukmin nyang taat. Akan peue geupiléh? Akan Akan peue geupiléh? Akan salah satu ahadal amraini. Akan salah satu dua perkara, jaizaini, yang harus keduanya. Dua perkara. Pat harus pada haknya Allah Ta'ala. Wahwa, dan bermula dianya salah satu dua perkara, as-sawabu, akan pahala. Wan na'imul muqimu, dan nikmat yang menetap selamanya. Nikmat yang selamanya. Kama ikhtara, sebagaimana telah geupiléh ianya Allahu Ta'ala, bi'adlihi, dengan keadilannya Allah, lil kafiri, bagi ureuëng kafé, akan peue geupiléh, al-jaizal akhara, akan harus yang lain. Wahwa, dan bermula dianya harus yang lain, saboh teuk, naru, nuraka. Wal adzabul alimu, dan azab yang pedih. Dan bermula hukum syarak, maka sungguh telah menjelaskan ianya syarak akan bahwa sungguh Allah itu telah memilih ia Allah dengan semata-mata karunia-Nya Allah. Keu soe geupiléh? Bagi mukmin nyang taat. Akan peue geupiléh? Akan salah satu dua perkara yang harus keduanya pada haknya Allahu Ta'ala. Dan bermula dianya salah satu itu pahala dan nikmat yang abadi. Sebagaimana barang yang telah geupiléh ia Allah dengan keadilan-Nya bagi kafé akan harus yang lain, saboh teuk. Bermula dianya harus yang lain, itu nuraka dan azab yang pedih. Lagée dalam tafsir alim, alimnya. Isim fa'il otomatis jeuet bermakna isim fa'il, jeuet bermakna Isim maf'ul. Nyan di sinoe isim yang bermakna isim fa'il. Ha, isim maf'ul, mu'allam, yang dipedihkan. Makna dipedihkan, sengaja ditingkatkan kualitas azeueb jih. Kualitas azeueb meutingkat. Uroe nyoe singoh beda, walaupun bak saboh teumpat, walaupun peukara nyang sama. Celsius jih. Celsius jih. Celsius jih nyan mu'allam takheun. Mu'allam faedah bab jih taksir. Nya? Nya peue nyoe? Ha. Faedah bab jih taksir. Le, makna le. Geutingkatkan. Nyan, peudeh jih geutamah-tamah, geutamah-tamah. Saban cit lagée lam syeuruga, nikmat jih geutamah-tamah, tamah-tamah. Sehingga han membosankan. Adak meunan azeueb pih han membosankan. Ya. Karena baru sabe, baru per detik, kon baru per hari. Baru jih per detik. Nyan kah. Secara hukum syarak, di antara dua perkara yang jeuet dilakukan oleh Allah, lalu Allah memilih salah satu. Apakah memilih salah satu nyoe salah bak Allah? Atra bandua jeuet, tapiléh salah saboh. Hana salah. Tapiléh salah saboh. Lagée tanyoe, antara dia dan dia. Nah, keumudian boyok kan? Nah. Jadi langganan. Nah. Hai, sabab tatem pasoe pulsa. Anda, wahai meulangganan, cit takoh pulsa sigoe. Nah. Na salah hana. Karena sesuatu yang dapat dipilih ketika memilih, hana salah. Ya, sesuatu yang jeuet tapiléh ketika tapiléh, hana nyang salah. Secara hukum akal, bandua-dua jeuet. Nyan, geupiléh lé Allahu Taala keu mukmin salah satu di antara dua perkara nyang jeuet bandua, yaitu geujok pahala. Lagée sebagaimana geupiléh lé Allahu Taala kepada ureuëng kafé, yaitu saboh peukara nyang harôh teuk. Saboh teuk peukara nyang harôh geupiléh teuk. Nyan, na salah? Hana. Andainya geubalek jeuet, jeuet. Meuseu geuneuk balek lé Allah. Secara hukum akal jeuet. Dalam hukum syarak, geupeuteuntée teuk syeuruga geujok keu kafé, nyan nuraka geujok keu mukmin. Jeuet, jeuet. Man pakon cit hana geupiléh seubaleknya, nyan kan keurusan tanyoe. Nyang namanya pilihan ka meunan lé jih. Pakon di antara dua pilihan geubayeue beuji. Ya. Kan itanyong lé gob. Pakon, pakon, hai urusan lôn. Kan teuma pakon, jangan tanyong pakon, pakon. Jangan pilih lôn cok keudroe. Sabab peukara jeuet piléh jih ka hana salah watée tateuntée. Dan hakikat makna iradah ikhtar. Hakikat makna iradah takhsis. Peue makna takhsis? Menentukan satu di antara banyak pilihan. Ya. Pilihan cukup le, geupiléh panyang lé Allah. Pilihan cukup le, Geupiléh itam lé Allah. Piléhan cukôp le. Geupiléh lahé bak masa Fir'aun, jeuet keu aneuk buah Fir'aun. Ya, kan sah-sah saja. Ya. Di antara banyak piléhan geupiléh, nyang jeuet keu ureueng chik tanyoe, nyang keu ureueng chik lawét nyoe. Ya kan? Kan sah-sah saja. Aneuk geupiléh keu aneuk abak jih. Di antara banyak piléhan, geupeulahé tanyoe lam tucée, maka jeuet. Adak meupeulahé di Amerika Syarikat, kan jeuet cit. Teuma pakon hai deh, nyan hana pakon-pakon. Sabab kon tanyoe piléh, keupeue tanyoe bak tanyoe. Nya, hikmah ilahiyah bak Allah. Hana tateupeue tanyoe. Nyan na hikmah ilahiyah nyang oleh geutanyoe taneuk duga-duga hana masalah. Tapi keuteuntuan hana tateupeue. Nya. Pakon tanyoe watée zuriat tanyoe nyan, nya watée zuriat sibarang kasoe jeuet, lam keuieng siapa pun boleh. Keumudian lagi, man pakon teunyata tanyoe lam keuieng nyang uroe nyoe jeuet keu ayah deh. Nyan hana tatupat peugah, meunyoe taneuk kalon keu hikmah jeuet. Tapi alasan Allah memilih hana tatupat tanyoe. Karena nyan hak Allah. Nya. Ini dah keuieng Abu Kuta, Abu Kuta. Oh. Ka jeuet bang Teungku Haji Anwar itu nyang. Nyan hana tatu'oh jawaban, taneuk kalon hikmah jeuet. Cuman jawaban nyang pasti pakon-pakon hana tatu'oh. Nyang memilih Allah, nyang tahu Allah. Oh, taneuk gugat Allah Taala, kiban taneuk gugat. Karena gobnyan pilihan nyan barangkasoe jeuet. Ilôn ya Allah, nyoe hai lôn teurimong sagai kon keu aneuk Abak Jaya. Kiban taneuk gugat. Dan han zalim Allah. Han zalim. Keutika na ureuëng nyang geupiléh gét, na ureuëng nyang geupiléh brôk, nyan han zalim. Wa'lam annal harkata, bahwa sungguh gerak, was-sukuna, dan diam, lil jirmi, bagi saboh benda itu. Ay yumatsila. Itu bahwa yumatsila, geutamsil, geupeucuntoh ianya musannif deungon keuduanya, harkah dan sukun. Bagi peue geupeucuntoh? Li aqsamil, bagi pembahagian hukum akal. Ketahui olehmu bahwa sungguh gerak dan diam bagi saboh benda, ya, itu sah bahwa geupeucuntoh ianya musannif deungon keuduanya gerak dan diam, bagi peue geupeucuntoh? Bagi pembahagian hukum akal. As-salasati, yang tiga. Nyan. Teungku Musannif, pengarang kitab Matan Sanusi, ban lhée boh huköm akal geupeucuntoh saboh cuntoh, harkah was sukun. Grak dan diam nyan ban lhée boh cuntoh jih. Ban lhée boh cuntoh jih. Kiban makna sah geuakui oleh peuncareh kitab, nyan cuntoh nyan sah untuk jadi cuntoh wajéb, sah untuk jadi cuntoh mustahil, sah untuk jadi cuntoh harus. Hanya saboh peukara nyan ban lhée boh jeuet keu cuntoh huköm akal. Nyan ban jenius musannif. Nah, kami hana jenius, han jeuet musannif. Hai syarat musannif jenius. Ya. Jih musannif nyang ka sanggob tuléh kitab, keumampuan di ateueh rata-rata pada masanya. Kon umum ureuëng jeuet tuléh kitab bak masa gobnyan nyan. Gobnyan pilihan. Adak jinoe keu meunan cit. Kon peukara biasa tuléh-tuléh kitab meungarang kon. Nyan peukara luar biasa. Ka IQ di ateueh 200. Kiban cara taolah nyan beujeuet keu cuntoh ban lhée. Fal wajibul aqliyyu, maka bermula wajib yang akal itu. Subutu ahadihima la bi'ainihi lil jirmi. Itu sebut salah satu keduanya harkah dan sukun, kon deungon ainnya salah satu, pat sebut bagi jirim benda. Kiban taolah untuk jeuet keu cuntoh wajéb. Wajéb nyang akal, cara taolah keu cuntoh wajéb akal harkah dan sukon adalah wajéb bak saboh benda na salah satu di antara dua. Kon wajéb salah satu, wajéb na salah satu. Kon wajéb satu. Meunyoe ain kon satu, wajéb salah satu. Nyan lagée tapeugah nyang ka lheueh, wajéb mukhayyar. Wajéb, wajéb. Tapi kon ain. Peue cit? Wajéb di antara dua nyan wajéb. Nah, bak saboh benda meunyoe kon wajéb geurak, diam. Meunyoe kon wajéb diam, geurak, nyan wajéb na salah satu. Wajéb bandua seukaligus hana mungken, paradoks. Tarak anjing-anjing. Nyan, hana mungken. Nyan ta'arud. Ha, mungken dua yang berlawanan bersatu dalam watée yang sama. Dan bermula mustahil nafyuhuma ma'an anil jirmi. Dan bermula mustahil itu nafi keduanya, harkah dan sukun. Ya. Ma'an, hal keadaan bersamaan, pane nafi daripada jirim saboh benda. Dan bermula mustahil itu nafi keduanya, harkah dan sukun, ma'an, secara bersamaan. Pane nafi daripada saboh benda. Harkah dan sukon jeuet keu cuntoh mustahil, rot sagoe nafi bandua meusigoe. Nyan mustahil. Na beunda nyang tan grak, nyang tan iem? Hana, mustahil. Makna mustahil, hana gambaran dalam utak tanyoe, han meureumpok gambaran dalam utak tanyoe, saboh beunda grak tan, iem tan. Hana gambaran. Karena hana gambaran, maka disebutlah mustahil. Kon hana, kon, nah, sigoe teuk lagée likot. Kon mustahil hana bak keunyataan. Nyan geukheun mustahil adat. Meunyoe mustahil akal, hana gambaran dalam akal, walau bak keunyataan, nah, peureukeun, kiban mustahil bak adat, mustahil bak akal, nyan gambaran dalam utak hana. Bak keunyataan, jeulaih-jeulaih tidak ada. Lam ulée tanyoe han meureumpok, bak keunyataan han mungken wujud. Meunyoe gambaran wajéb, meunyoe gambaran wajéb meureumpok lam ulée tanyoe, walau bak keunyataan hana. Harôh lagée nyan cit. Meureumpok harôh bak ulée tanyoe, walau lam keunyataan tidak ada. Meunyoe wajéb, lam ulée tanyoe wajéb na, keunyataan pih wajéb ada. Nyan, meunyoe harôh meureumpok bak ulée tanyoe, na gamba bak ulée tanyoe, sekalipun kadang-kadang keunyataan hana. Jadi, bicara huköm akal ngon akal. Kon bicara huköm akal ngon keunyataan. Keunyataan itu adalah huköm adat. Ya, bék beureukeun, bék item meucawa. Beumeupisah-pisah huköm adat, huköm syarak, huköm akal, beumeupisah. Nyan. Óh teungoh tapeugah huköm akai, ka jijaweueb huköm adat. Nyan, boh labu bée meuseujid Bujang Salem, mustahil. Ya, itu nyan deungon peugah huköm akai. Mustahil. Mustahil. Mustahil pat. Man pat. Ya, nyan bak tanyong pat nyan masalah jih. Ya. Berenang dalam sungai madu. Man pat sungai madu? Ampôn peugah pih. Teungoh. Nyan tapeugah huköm akai, itanyong huköm adat. Nyan han seuleusai. Han lheueh-lheueh masalah. Teungoh tapeugah huköm akai, jikomplain deungon huköm syarak, nyan han meurumpok jih. Na wajéb, peureukeun Allah jeuet geupeutamong ureuëng lam nuraka, ureuëng taát lam nuraka. Man bék seumayang lé. Nyan peurtanyaan nyan huköm syarak. Wajéb seumayang ataupun hana wajéb, nyan huköm syarak. Ya, bék meucawa, bék meucawa. Ya, bék talawok, meunyoe ka muphom lhée boh huköm hakikat, hakikat huköm lhée macam nyoe, nyan han mungken lé meucawa. Teuma na nyang meucawa, gohlom phom. That gura, kiban ureuëng seumayang tamong nuraka. Nyan. Jadi watée tabantah, watée takomplain, han gura. Ya, pakon han gura? Allah Maha Kuasa, hana soe ék lawan, hana soe ék protes, peue nyang hawa geujeuet, teumasok ureuëng seumayang tamong nuraka. Nyan kan keunan arah jawaban jih. Keunan arah jih. Nyan teuma, lam Quran, "Aqimus shalah," pakri tu. Jih. Ya. Kan beda sumber. Ka meunan Teungku ha? Ha, nyan beda sumber. Wal jaizu, dan bermula harus, thubutu ahadihima bil khususi lil jirmi. Bermula harus itu sebut salah satu keduanya, gerak dan diam, dengan khusus bagi jirim benda. Kiban taolah gerak dan diam jeuet keu cuntoh jaiz? Na salah saboh. Nyan. Na salah saboh. Bak benda ka meugerak. Jeuet meugerak? Jeuet. Na wajéb? Hana. Meunyoe hana lé meugerak, ié jeuet cit. Ya, nyan meunan cara taolah. Wa'lam, ketahui olehmu, anna ma'rifata hadzihil aqsam tsalatsati, ketahui olehmu bahwa sungguh mengetahui ini pembahagian yang tiga. Wa takriraha, dan ulang-ulangnya ini pembahagian yang tiga. Itu ta'nisun, itu menjinakkan, lil qalbi, bagi hati. Bi amtsilatiha, dengan contoh-contohnya, aqsam yang tiga. Hatta la yahtajul fikru, sehingga tidak berhajatlah pikiran, fi istihdarihi, pada menghadirkan, fi istihdari, pada menghadirkan ma'aniha, makna-maknanya aqsam yang tiga, ho hana payah, ho hana berhajat, ila kulfatin aslan, kepada, ya, kesukaran. Ho hana berhajat kepada kesukaran. Aslan, pada asal. Ya. Mimma huwa daruriyun, daripada barang-barang yang bermula dianya barang itu daruri, ateueh tiep-tiep orang yang berakal, yuridu, yang berkehendak ianya orang yang berakal, ayyafuza, akan bahwa mendapat kemenangan ianya orang yang berakal dengan mengenal Allah Ta'ala dan wa rusulihi, segala rasul-rasulnya Allah. Sabit ateueh mereka itu rahmat dan sejahtera. Wa'lam, beutateupeue lé tanyoe, mengetahui pembahagian hukum akal yang tiga, wa takriraha, taulang-ulang, takaji-kaji ulang, taulang-ulang, takaji-kaji. Ya. Sehingga ta'nisun lil qalbi. Sehingga ka jinak até tanyoe. Bi amtsilatiha, ngon contoh-contoh. Kiban cara takaji agar jinak até, makna jinak, muphom. Lawan jih liar, hana muphom. Meunyoe ka jinak até teuh ngon lhée boh huköm nyoe, disertai deungon cuntoh-cuntoh, nyan akibat dari karena ulang-ulang. Akibat dari karena taulang. Toh cuntoh wajéb. Tanyoe bék terpaku hanya pada sifeut Allah Taala. Seukeuliléng tanyoe cukup jai cuntoh akali wajéb. Bék terpaku bak sifeut Allah. Karena sifeut Allah hana tasawur bagi tanyoe, nyang rijang tasawur deungon keunyataan di hadapan tanyoe, maka leubeh meurasa nyoe untuk taneuék keudeh singoh. Ya, toh cuntoh wajéb. Cok ruang kosong lé beunda. Ya, tamita keudroe teuh. Toh cuntoh wajéb. Warna pada beunda. Ya. Seluruh benda punya warna. Artinya, benda wajéb na warna beurangkapat. Ya, cuman sekalipun warna beda-beda, kan warna cit na nyoe. Warna balon, kan? Ha, warna. Ya. Cukup jai cuntoh wajéb akli seukeuliléng tanyoe. Ya, cukup jai cuntoh akli tu. Ateueh nama wajéb na beunda nyan hana teupisah, nyan wajéb takheun. Ya. Han wujud saboh beunda keucuali beusama jih, nyan wajéb takheun. Han wujud saboh peukara keucuali bak jih, nyan wajéb takheun. Nan kalon teumalu udeb teupisah daripada bak kayée? Nan kalon nyang udeb mandiri tanpa meulengket bak gob, na? Beutôi wajéb. Wujud jih bak gob. Kan wajéb. Ya. Ijih iéleumé teurumpok takrir, ulang-ulang. Sehingga geuatô lam kitab Taklim Muta'allim. Pelajaran pertama teurumpok ulang tujoh lom. Nyan untuk ta'nis lil qalbi. Ha, nak seuiek jih. Bék meuruwa i dalam. Itakak lé meuruwa habéh. Ya. Enteuk watée meurumpok peulajaran ukeue nyan nyang barô. Nyang barô nyan tujoh, nyang likot nam. Tamah peulajaran nyang keutiga, nyang keulhée tujoh, likot nyan nam, likot nyan lima. Ya, kan lagée nyan metode nyang geuatô dalam kitab Taklim Muta'allim. Nyan, ya. Mat metode nyan na tapakai kai tu. Hana, tanyoe tiga buet nyan ka beres lôn dua. Singoh watée takalon, putar nyoe. Nyan barô. Nyan kon hadih, kon ayat, tapi peungalaman nyang ka geupraktekkan lé para ulama. Sabab iéleumé dasar jih hana luwah, peungeumbangan jih luwah. Meunyoe ka na dasar, peungeumbangan jiôh saho. Nyan, matan Takrib dasar, peungeumbangan luwah. Matan Minhaj dasar. Meunyoe nyan jeuet tahafai, nyang laén timoh keudroe cabeueng. Matan Takrib geuhafai. Nyan. Almarhum Abu jameun watée hidéh. Nyan. Lôn mé matan Takrib. Hai tanyoe geulasah. Lôn mé matan Takrib. Nyan. Nyoe doa Abu hana muphom, ci kheun. Lôn kheun. Nyan peue ka kheun? Hana rôh baréh ka kheun nyan. Gobnyan meusaboh matan Takrib ka lheueh hafai. Nyan, dasar. Nyan. Mé matan Sanusi. Nyoe kiban makna, bèk ka peuleumah, ka kheun putra. Gobnyan ka jeuet hafai meusaboh. Ya, Alfiyah lagèe nyan. Nyang ubit-ubit ka jameun ka lheueh hafai. Geutanyoe barô taneuk hafai. Karam ninggai. Ya. Matan sulam jeuet hafai karena na kheun bit. Kon karena hafai. Keu nyan meunan paham kan? Untông na kheun bit. Untông na kheun bit ka keunan hafai. Nyan bah. Hatta la yahtajul fikru. Sehingga meunyoe ka ta'nisun lil qalbi, nyan ghayah inan. Sehingga pikeran tanyoe hana lé peureulée watée taneuk peuhadir makna-makna huköm akam, hana peureulée lé ila kulfatin. Hana peureulée lé keupada sukar. Aslan meukeupon hana lé sukar. Pakon? Ta'nis. Karena ka teubiasa. Kan alah bisa. Ha. Ci tapraktek tiga metode taklim muta'allim. Ci tiga. Nyan tiga mantong tapraktek ci, kiban kadang cit meunyum keudeh. Nyoe ata uroe nyoe taulang tujoh geu. Ya, ulang, ulang hadir makna lam até, bék ulang baca Quran. Lôn ka 10 hari, 10 badroe. Nyan keu bék meunan. Ya. Kan hana nyang hanjeuet. Di pelajaran singoh keudua, tujoh geu likot nang sampai-sampai pelajaran nyang pertama bunoe hana lé kheun. Watée ka pelajaran keupadub, keu-9, keu-8 padub. Watée pelajaran nyang keu-8 ukeue, nyoe nyang phon nyoe kan ka hana lé. Nya, jumlah padum geu ka jih taulang. Watée ka trok pelajaran keu-8 sehingga jih hana keuneuk. Hana keuneuk lé. Kiban? Tujoh, nam, limong, peuet, lhée, dua, sa. Meunyoe ureuëng hafai Quran lagée nyan geupraktek, han duli. Lawét nyoe jipeuhafai Quran lam Ramadhan, nyan lheueh hafai uroe nyoe, seutôt uroe nyoe, nyan teungoh jipulé lé nyan. Ah, aneuk lôn sijuh, sijuh peue ka? Nyan, si gob teungoh mita sen lôn lawét nyoe. Nyan, judul hafai Quran. Putra mita sen. Saboh Ramadhan, sijuh. Sijuh keu, na teungoh ilu. Nyang seutôt uroe nyoe, nyan teungoh hana lé meuceukat. Nyan. Teungoh ka nyang laén. Budok daruet, ya. Tadeungoe, aneuk lôn bak tahfiz sithon 10 ju. Ju sithon. Iban lagée hafalan ni lagée. Ya. Meunyoe hafalan hana taulang-ulang, angoe. Imam Syafi'i geubaca Quran siuroe simalam, hai geutamah. Pajan geudah. Itu nyoe Ramadhan dah han tamat tiga. Ya, Baqarah habis. Malam raya tu boleh. Ya, nah, buat bak kubu. Nah, buat kubu dah. Yang 2 juta. Nyan ban. Pane barang nyang hana beurhajat lé keupada pike, mimma daripada barang-barang, dianya itu, itu daruri ateueh tieb-tieb ureuëng nyang beurakal. Meunyoe barang nyan Hana peureulée lé keupada pike untuk taneuk peuhadir makna jih, hana peureulée keupada sukar nyan. Maka barang nyan ka jeuet keu bahagian daripada ilmi daruri. Hai nyang namanya ilmi daruri kan nyan asai phon kon nazari. Karena ka jinak that ngon tanyoe, ka jeuet. Ha, ka jeuet keu daruri. Ya. Beureuji. 3 kali 39, kok hék daripada pike. Ya. Jinoe, soe keuneuk pike di mana? Lagée dahi. Ha. Nyang keu dari daruri ka jeuet keu, dari nazari ka jeuet keu daruri. Yuridu ay yafuza. Ya, ureuëng nyang beurakal, ciri-ciri ureuëng nyang beurakal, ureuëng nyang na keuinginan untuk meurumpok keumeunangan di donya dan akhirat deungon cara turi Allah, cara turi Rasul. Untuk taturi Allah dan Rasul meulalui huköm akal. Huköm akal payah. Ya, baru hana payah takrir, ulang-ulang. Ya, sehingga ka jinak bak até. Ya. Bal qad qala, bahkan telah berkatalah Imam Haramain, wa jama'atun, dan saboh jamaah. Putra geukheun, anna ma'rifata hadzihil aqsami salasati hiya nafsul aqli. Bahkan sungguh telah berkata Imam Haramain dan saboh jamaah akan bahwa sungguh mengetahui ini pembahagian yang tiga itu, dianya teupeue itu diri akal. Nyoe kan leubeh dah that lom dari di likot. Ngon taulang-ulang di likot, jinak bak até teuh. Sehingga geutanyoe akan mendapat kemenangan ngon taturi Allah secara jinak, taturi Rasul secara jeulaih, karena ka mantap that bak até. Bahkan kheun Imam Haramain dan saboh jamaah, teupeue huköm akal nyang lhée nyan mantap deungon contoh-contoh, nyan adalah akal. Faman lam ya'rif ma'aniyaha falaisa bi'aqilin. Maka bermula siman yang tidak tahu ianya siman akan makna-maknanya hukum akal, niscaya maka tidak ada ia siman bi'aqilin, dengan ureuëng berakal. Wallahul muwaffiq. Nyan keuban akibat jih. Ya. Teupeue huköm akal meunurot Imam Haramain adalah akal. Teupeue huköm akal, in akal. Nyang hana teupeue huköm akal, hana akal. Nyan kafé nyan hana akal. Kafé. Kafé carông-carông keudeh. Nyan hana akal saboh. Ya, karena huköm akal hana jiteupeue. Ureuëng Islam. Huköm-huköm Islam hana muphom. Na geukheun ureuëng Islam? Hana. Mukmin, iman. Ureuëng Islam hana muphom huköm sapeue. Seumayang tan geuteupeue wajéb, puasa tan geuteupeue wajéb. Na ternafi muslim maknanya? Ternafi. Karena nyang geukheun muslim, ya. Nyang geukheun muslim beuleungkap rukon geuteupeue. Kiban takheun geutanyoe Islam, rukon Islam padum? Ka tateupeue rukon Islam, kuah kalimah syahadah, seumayang, puasa, haji, zakeuet. Nyan kan barô teupeue nan. Ha, nyan kan barô teupeue nan. Ya. Beuteupeue ilée terperinci saboh-saboh barô takheun muslim. Meunyoe hana tateupeue, kon muslim. Huköm seumayang, oh. Huköm akai lhée. Meusaboh tan tateupeue. Berarti akal bak geutanyoe hana huköm. Nyan, han sép alat bak akai tanyoe, han sép alat. Maka kon akai tanyoe nyan kon akai nyang sempurna, maka hana akai. Sad musannif. Wa yajibu ala kulli mukallafin syar'an, wajéb ateueh tiap-tiap mukallaf pada agama, oleh bahwa mengetahui ia akan barang yang wajib ia pada hak Maulana Jalla wa Azza, dan akan barang yang mustahil ia, dan akan barang yang harus ia. Nyan matan Sanusi. Wa kadza, dan seperti demikian wajib ateuehnya mukallaf oleh bahwa mengenal ia, mengetahui ia, misla dzalik, akan semisal demikian, wajib, mustahil, harus, pada hak segala rasul alaihimus salatu wassalam. Nyan judul matan Sanusi. Nyan pembahasan cukup panyang. Wajéb ateueh geutanyoe mukallaf bak syarak. Nyan kayét rayeuk syarak. Peue atra wajéb bak geutanyoe? Tateupeue barang nyang wajéb bak hak Maulana. Wajéb teupeue atra nyang wajéb bak Allah. Wajéb teupeue atra nyang mustahé bak Allah. Wajéb teupeue atra nyang harôh bak Allah. Meunan cit bak Nabi. Patokan jih wajéb. Wajéb ateueh tanyoe teupeue nyang wajéb, teupeue mustahé, teupeue nyang harôh bak Allah dan bak Nabi. Nyan judul jih. Nyan watée geubahas, rak tikhan kitab nyan. Yakni, annahu, bermaksud ia musannif, bahwa sungguhnya hal wa syai'an yajibu, wajib, syar'an, pada agama, keusoe wajéb, meularat, ala kulli mukallafin, ateueh tieb-tieb mukallaf. Nya. Wajéb bak agama ateueh mukallaf. Kiban wajéb bak agama? Ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Nyan meunyoe warkat. Ya, teuma bèk andalan warkat tadi, sudah. Kiban nyang geukheun wajéb? Kiban bèk warkat tadi. Bèk ngon takrif reusam tadi. Tanyoe ka keunan mantek. Ci ngon takrif had tiga geuh. Nya. Talabu, talabu, talabu. Kiban? Talabu, talabu amri, talaban jaziman. Ka meunan? Nyan takrif wajéb had. Takrif reusam jih lam warkat. Takrif reusam, takrif deungon lazim. Takrif had, takrif hakikat. Nya, bandua takrif wajéb. Saboh geutakrif deungon rasam, lazim. Kon in jih nyang geutakrif, barang nyang wajéb na bak jih geutakrif. Meunyoe geutanyoe takrif insan hewan naték, had tam. Meunyoe tatakrif manusia, meunyoe tatakrif manusia deungon kitabah, deungon meunulis, nyan rasam. Kitabah bil quwwah wajéb na bak manusia. Potensi untuk meunuléh wajéb na, sekalipun han jeuet tuléh. Nyan takrif rasam. Meunyoe takrif hakikat jih, hewan naték. Wa huwa, dan bermula dianya mukallaf balek lagi nyang berakal. Nyan jumlah mu'taradah untuk bayan mukallaf. Oleh peue wajéb ayya'rifa ma dzukira. Oleh bahwa mengetahui ia mukallaf akan barang yang telah disebutkan akan dia barang. Pakon wajéb teupeue nyan bak mukallaf? Li'annahu, karena bahwa sungguhnya hal wa syai'an sabet deungon teupeue demikian itu, ada ia seseorang itu mukmin yang pasti bagi imannya seseorang. Pakon wajéb teupeue? Pakon lé agama geupeuwajéb teupeue keupada geutanyoe mukallaf? Peukara di likot. Pakon? Li'annahu, karena bahwa sungguhnya mukallaf, karena bahwa sungguhnya hal wa syai'an itu sabet deungon teupeue demikian ma dzukir itu. Ada ia seseorang itu mukmin yang pasti, yang tahkek bagi imannya seseorang. Ya. Nyan rauh wajéb teupeue ileumé, wajéb teupeue atra nyang wajéb bak Allah, mustahil bak Allah, harus bak Allah, meunan cit bak Rasul. Pakon? Rauh untuk mukmin muhaqqiqan li iman jih. Lôn mukmin. Nyang wajéb bak Allah nam boh, hana hok. Ahok. Ih, hok je nak terompet. Ya. Tahkok imannya seseorang yang disebut dengan mukmin, rauh jih ngon teupeue peukara bak Allah dan peukara bak Nabi. Hana lé rauh jih. Na rauh laén untuk mukmin muhakkikan. Hana. Mukmin sebenarnya mukmin, rauh jih, rot jih adalah rot teupeue. Nyang wajéb bak Allah, mustahil bak Allah, harus bak Allah. Nyan jalan satu-satunya. Ya. Oh, lôn that yakin keu Allah Taala. Na jih. Ya. Nyang wajéb bak Allah, bèk tanyong nyan, bak lôn pokoknya yakin. Nyan, ngon saboh Indomie gadôh iman. Jih meunyoe mukminan muhakkikan li imanihi, nyan mukmin nyan hana soe goyang. Hana soe goyang. Barangkasoe jipeugah. Ya, karena cukôp keu, apalagi watèe sakratul maut. Ya. Karena bahwa sungguhnya halwa syai'an sabit dengan teupeue demikian itu, ada ia seseorang itu mukmin yang pasti bagi imannya. Nyan. Ho pasti ala basiratin fi dinihi. Ateueh basirah dalam agamanya siman. Nyan. Mukmin yang pasti bagi imannya. Ho pasti ateueh basirah dalam agamanya. Peue makna basirah? Yakin. Dalam batin. Ha. Mengenal hak dengan dalil. Ateueh yakin batin dalam agamanya. Basirah yakin batin. Meunyoe ureuëng hana teupeue iktikeuet 50, nyan yakin bak haba, bak até tan. Ya. Mukmin, ya. Yakin bak haba. Haba. Berarti basirah nyoe yakin até. Yakin até. Ya, ka jeuet.